Why is Yamu cannot be trusted? Ushumole's grip and Obaseki's re election debacle. The rather widespread conflict between the executive governor of Edo State, Mr. Godwin Obaseki, and the immediate past governor and national chairman of APC, Mr. Adams Ushumole, has received a lot of attention nationwide. One of the many reasons for the disagreement is the re election bid of the incumbent governor, who Ushumole. And his supporters have deemed undeserving of a second term. Many, however, have seen this conflict as a godfather to godson relationship breakdown, and the acrimony has been violent and bitter. Consequently, allegations and counter allegations of the use of political talks on both sides have been reported, especially that of Saturday, 22nd of February. Where talks allegedly sent by the state governor at the disrupted the visit of the national chairman of the APC to Benin. However, with the recent legal battle and suspension of Oshumole as chairman of the party and his consequent reconciliation move, one can only wonder what the future holds for Obaseki and his followers. With Comrade Adam Oshumole's support and back. obaseki for the second term he and his supporters vehemently kick against will obaseki shelve his reelection bid or will he assert himself on his opposition will he escape ambodi's fate at the apc primaries only posterity can answer these questions one thing is certain though obaseki may be playing a dangerous game he cannot win with the report of an anointed candidates and perfect. Matches of Obaseki's replacement, his days as governor of Edo State may be numbered. The big question is who are the anointed candidates? Does their political history suggest better alternatives to the incumbent governor or is it just another case of bitter godfather replacing an herring godson to his selfish benefits? Why is Osa Osa Osaige -yamu, cannot be trusted? izeyemo was di governorship candidate of di peoples democratic party pdp in twenty sixteen edo governorship election won by obaseki with di help of adams oshomole his move from pdp to apc in twenty nineteen created ten sion for obaseki and his supporters as news of di national chairmen backing emerged e has been widely referred to as di an anoyed one to replace obaseki” and one can only wonder why e fell out with osomole after his reelection in 2014 and consequently moved to the opposition to contest the 2016 election. his recent probe and trial of financial malpractices and controversies surrounding his involvement in egwenedean government and subsequent move from pdp to acn in 2007 lay guidance to his fragile political ideology and general stand as an individual since its only after his selfish interests will obaseki escape ambadis reelection failure? di current ordi facing govnor baseki is similar to what ambade faced in di last lagos govnorship election wia e went against di high powers to seek reelection only to fail woefully how will obaseki avoid such fate in 2020 edo election? with the top politicians and apc chiefs clearly not in the same page as obaseki it is almost an impossible task getting a reelection however he must understand and study the incumbent governor of sokoto state and how he overcame his adversaries in twenty nineteen elections one thing is certain though this may be his greatest mistake in his nascent political career do you think obaseki can as march is opposition and win di forthcoming governorship election hmm. that's a big question anything can happen of course in my own opinion i really am just just really too tired of dis uh, people i don't know at the end of the day so what it means now is that these people have not been able to settle their. Their scores, they've not been able to settle their quarry because, with all these things that have been happening, there was an interview that uh, Oshomole granted recently, I think uh, sometime yesterday, uh, on Chinese TV, on Hardcore, and he was being asked uh, his relationship with uh, Obaseki. He just tactically, you know, Oshomole is mounted. he has malt, He tactically dodged the question, and you know, politician, and he has been on this game for a very long time. He tactically answer the question and just saying that he mm, wish him well that he helps him to be there and he cannot wish him uh, to fail that he cannot support his failure so he tactically answer the question and dodge the question or the what was put to him but one thing that is, is exciting is that the question of isay yamo isis were i mean im having a a problem with because i don just understand even oshomole can oshomole be trusted because i don know whether they still have a two uh, the sanctions now i don know whether they have that one sanction or it's two sanctions they have in that apc uh, edo state because one thing is that if we want to go by okay let's assume that they have that one sanction there they, they don have two sanctions the question is that the same oshomole that embarrased eze yamo he called him a thief so the question again can. The, should people even see trust Oshomole? Because Oshomole, a lot of people trusted him before he brought uh, Obaseki. He brought Obaseki now. Now see what is happening between them. And when the last election was going on, the same Oshomole called Izeyamu thief. He he led, He said many things about him. He said many things, and he finished Izeyamu. And I'm even surprised that Izeyamu, I don't know whether I'm the only one thinking in that manner. Somebody who has messed you up. This is not. This is beyond politics. People will tell you, oh, that is how politics is being played. If politics is being played, that means people of this nature do not have integrity. We are talking about integrity. Everything is not politics because everything Oshomole said, he meant every word, everything he said concerning Ezeyamu. So is it not the Ezeyamu that they are trying to project? which i don't under understand that means all of them and not to be trusted not only ize yamo oshomole that said all manner of things concerning this ize eh, yamo now you want to tell us that it's eh, ize yamo that it's his favourite right? or you just want to use ize yamo to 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 spite eh, obaseki that is just the way i see it because what ize eh, obaseki did to him eh, eventually we, eh, it will still repeat itself. If eventually this is a Yamu, this is past, uh, a if he comes in so that means Ushumole is not learning. they are not to be trusted. Those who are always supporting all these politicians they don't even understand they don't say they, they don't even love themselves because if you love yourself you know that these people are just playing on your minds. these people are just playing with you. How can people of that nature at that level? I don't understand because this is not a, they're not just playing games. We are talking of people's life. Somebody's going to be there and be in charge of the people's life, not uh, saying things that are not right or trying to frame up things. Or people would start telling us that, oh, Shomole just said all of those things. No, he didn't say all of those things. He didn't say all of those things because they're not talking to toys, they're not talking to robots. People are listening, people know. And that was one of the reasons he failed. apart from himself being an incumbent governor then he had all the power he had the influence to, to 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 help obaseki to come to land light we have seen a lot of incumbent that really failed and this thing that seem to be oh maybe uh, obaseki might win or he might not win he might not go the way ambode went it's my no go like that because all these people you cannot just trust them but my own is the angle of integrity whether this man is to be trusted or not it goes beyond that and the question should be put or the same question should be asked about oshiomoolleh himself can he be trusted because he told a lot of them because a lot of the party chairman or party people party uh, chief chair rather they said they were not comfortable with obaseki but oshiomoolleh. Uh, persuaded them and see what they are all complaining about see what has been happening whether good or bad they are complaining now the same osemole who said a manner of things against uh, izeyamo you will still go and tell them again that is to tell even the people themselves are not sincere the people they serve are not sincere. so that is just my own point of view all of them are not to be trusted not even only izeyamo but a situation whereby somebody has integrity somebody who has ran you down at the end of the day is you went to meet the person that you are awo what are we talking about that means theres no conscience in dis country theres no conscience at all. someone say apc uh, doesn have any other hope at edo state election if dey did not present di govnor if dey play politics with, with it di uh, end will be history for dem in edo state and osunmole will go down politically. obaseki is not a politician he doesn know how and when to strike he is only. Uh, being ruthless, he has a ruthless aggression without thinking. Instead of him to create more friends to defeat Oshomole, he is creating his enemies and neutralizing his own power. Thinking by so doing, he can scare them. But these people are more than prepared for him. So, to me, he has even failed on arrival. Yeah. well everybody is entitled to use our opinion on what we think of them that's what the person thinks by the grace of god obaseki we have smart this opposition and win the forthcoming governorship election oshobaba is full of calculation and he will introduce nigeria labour congress style let us watch the game and apc will win so guys let us hear your opinion concerning this leave your comment below in the comment section and let us have your take thank you.